Sangrong salo khungsa malkhung bai thutai kwlangjagwi thwimrajak Nirjit Debbarma mungwi khoroksa borok. Patimung Bisramganj Don Bosco School bwskango. Paithago sago dukhu manaino twlangjakha Bisramganj sakham nogo. Aboni yagulo refer khlai rohorjakha Agartala GB sakham nogo. Koktwmani bisingtwi Fire Service ni OC Rupendra Reang sakha, Nirjit Debbarma mungwi khoroksa borok lama himwi tongmani jorao sangrong salo khungsa malkhung bai thutai kwlangjakmani hinwi. Abo bai Nirjit Debbarmani sak belaino hamya wngwi khlaimani koktwma. Abo hai patimungno nukha hinkhe no koktwma rohorjakha Fire Service ni adongrokno. Patimungni koktwma mankha hinkhe no patimung thaio thangwi sogwikha Fire Service ni adongrok. Aboni yagulo sago dukhu manaino twlangjakha puila Bisramganj sakham nogo. Aboni yagulo refer khlai rohorjakha Agartala GB sakham nogo. একটু আগে accident. Accident হয়েছে, আমরা 6টা, 6:30, 6:30টার সময় কল পাইছি, রোড অ্যাক্সিডেন্ট। কোন জায়গাতে হয়েছে? এটা হচ্ছে বিশ্রামগঞ্জ টু সোনামুড়া road near Don Bosco স্কুলের সামনে। ক্যাজুয়ালিটির মানে নাম কি? ক্যাজুয়ালিটির নাম হচ্ছে নিরজিৎ দেববর্মা, বয়স আনুমানিক 36। এরপরে আপনারা কই লয়ে গেছে? আমরা স্টাফ স্পট থেকে বিশ্রামগঞ্জ হসপিটালে নিয়ে আইছি। এরপরে রেফার দিয়ে দিছে। হ্যাঁ। মানে কন্ডিশন কেমন এর? Condition serious condition. আপনার তো বিশ্রামগঞ্জ ফায়ার সার্ভিস। হ্যাঁ, বিশ্রামগঞ্জ। Abo hai patimungno rwgwi kisa jorani bagwi nukjakha uphla kaphla. Bishalgarhni simi Jiboni kokthum, Chini Khorang.